Lub tsev khab, zos khab nyob no, zos khab, tsev khab. Zos khab nyob na, tsis muaj khab nyob, lawv tsuas yog ua rau tib neeg saib xwb. Pas dej ntsuab xiab nyob nrad. Khab cov khoom khab siv siv zoo li no. Tej hub, tej thoob ub no yog khab cov khoom thaum ub khab nyob. Khab cov tsev zoo li no xwb. Khab daim teb, cog peb tsob pob kws, peb tsob nyuag taum li no. Khoom qub txeeg qub teg. Nkoj, lawv thaum ub lawv caij yov nkoj no. Lub nkoj loj loj. Lawv muab ntoo ua. Thaum ub lawv cov hub zoo no, lawv nyob li no, daim duab no. Lub tsev tod yog lub daim duab no. Peb hub, hub me hub loj. Mus lab pem mas. Lub nkoj loj loj nyob nrad. Lawv tsev no, lawv qhov chaw nyob ua si no, khab qhov chaw nyob, khab ob lub tsev. Tuaj lawm mus ho. Peb mus saib tsev khab, ob lub tsev khab. We are a British company run by Scots with French Canadian paddlers, bringing to the sovereign nations of natives in North America. But this is the U.S. land here. So we picked up everything and moved, including some of the buildings in 1803. Nothing remained here by 1810, but these buildings have been reconstructed on the original site. So the kitchen here, and then the great hall here. Peb tuaj da dej, da dej pem du luj. Neeg coob kawg. Peb tuaj coob heev. Peb tuaj ci nqaij noj thiab. Pas dej no loj loj. Nyab kheb kuj kws xwb ces mus thiab na. Pob tsuas no yog pob tsuas. Neeg ci nqaij zom zaws no. Nyuam tuaj ua si lom zem kawg. Lub kaub nyob puag tom plawv dej.